rock and roll. Contact là-bas. Contact à l'orée de la forêt. Soignez-le. Pardon, pardon. Contact à l'orée de la forêt côté campement. Contact à l'orée de la forêt côté campement. Ouais. Il se replie. On fait plus du tout du haut et je vais tenir en bas. Je le vois. Putain, je touche les arbres juste à côté. Attention en face.
1, 2, 3. Out. Out. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. En jeu. Je peux pas voir. Hein. Couvre-moi, je vais faire. Faire de couverture. T'es prêt? Je vais aller derrière les planches là. Surveille la gauche. 3. Je crois qu'ils repartent en jeu. Attends. Oui, tu vas là-bas. Putain, je l'ai eu. Objectif pris. Objectif pris. Putain, c'est chaud, on est pris entre deux feux là. Il est out. T'es out? Non? T'es out ou pas? Bah, t'as pas de gilet? Tu devrais pas passer par là. Passe par là hein, pour rentrer. Passe par là pour rentrer. Ah, tu vas en suivre. Lu ou pas? Hein? Ouais, c'est ça. T'as dit quoi? C'est ça le point à prendre. Attention! Putain, j'ai entendu les tirs. Tu crois?
attention. Attention, bouge-toi. Ça va, je t'ai pas fait mal? Nearly out there. And fuck you.